Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 16 May 2023. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti zowawa ndi misonzi ya lero sizitanthauza kuti kulibenso zabwino kutsogoloko ayi. Mukakamirenibe Mulungu ameneyi ali ndi kuthekera koonetsanso zokoma moyo wanu, napuputa misonzi yanu, nasintha nyengo zanu. Ameni. Okondedwa, mmawa wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa uthenga wabwino, uthenga wa Luka, Luka chapter number 7, ndime yake ya namba 11 mpaka na ndime ya namba 17. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, zitangotha izi Yesu anapita ku mudzi wa Naini, ndipo ophunzira wake ndi gulu lalikulu la anthu linapita naye pamodzi. Akufika pa chipata cha mudziwo, anakumana ndi anthu amene ankatuluka ndi munthu wakufa amene anali mwana yekhayo wa mkazi wamasiye. Gulu lalikulu la anthu a m'mudziwo linali naye. Ambuye atamuona mayiyo, mtima wawo unagwidwa naye chifundo, ndipo anati, usalire. Kenaka anapita nakakhudza chithatha cha maliro, ndipo amene ananyamulawo anayima. Iye anati, mnyamata, ndikukuwuza kuti dzuka. Wakufayo anakhala tsonga ndi kuyamba kuyankhula, ndipo Yesu anamupereka mnyamatayo kwa amayi wake. Onse anachita mantha kwambiri nalemekeza Mulungu. Iwo anati, mneneri wamkulu aonekera pakati pathu, Mulungu abwera kudzathandiza anthu ake. Mbiri iyi inafalikira ku Yudeya konse ndi ku madera ozungulira. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira kuonera kuti chinthu chokhacho chimene umachidalira, chinthu chokhacho chimene umachidikirira, chinthu chokhacho chimene umachinyadira, chinthu chokhacho chimene chimauthandiza moyo wako, chinthucho chimene chimapereka chimwemwe m'moyo mwako, chinthucho tsono chikati chasokonekera, abale okondedwa, chinthucho chikati chasweka, abale okondedwa, chinthucho chikati chatayika, abale okondedwa, chinthucho chikati chatha kapena kulephereka, ndithu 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 chimapereka ululu waukulu mu mtima. Ameni. Ichi ndiye chilungamo chake. Zinthu zilipo zimene zimaupanga moyo wathu kukhala mchiyembekezo. Chilipo chinthu nkutheka chimene munthu wakhala kuti ukuchidalira kwambiri, wakhala ukuchidikirira kwambiri, wakhala ukuchinyadira, chinthu chimene chakhala chikupereka chimwemwe m'moyo mwako. Tsono chinthucho chimene chili ngati mbali imodzi ya moyo wako, tanthauzo la moyo wako, chimwemwe cha moyo wako, chiyembekezo cha moyo wako, chidaliro cha moyo wako, chinthucho okondedwa chikati chasweka, chinthucho chikati chatayika, chinthucho chikati chatha kapena kuti chalephereka, chimakonza chipweteko mu mtima, chimauzunza moyo, chimaswa mtima, ndipo ululu wowawa kwambiri umakutira moyo wako wonse. Ichi ndiye chilungamo. Ndikufuna ndinene kuti chiyani? Zilipo zinthu okondedwa zimene zimaupanga moyo kukhala moyo wachimwemwe, koma zidafika kuti zidasokonekera. Kusokonekera kwa zinthuko kudasokonezanso moyo wa munthu. Ndikuyankhula pano alipo pena amadalira china chake kuti chikhoza kuchitika, koma nonena pano chakanika. Popeza chinthucho chalephereka, okondedwa, moyo wawo ukupweteka. Amayembekeza chaka chino kukhale ukwati, ndikuyankhula pano zatha, zakanika, moyo ndi wopweteka. Amayembekezera alembedwa ntchito, zalephereka. Adali nazo zokoma moyo mwawo, zasweka, zatayika. Okondedwa, moyo umapweteka, moyo umawawa. Ndi chifukwa chake musamabzale chiyembekezo mwa anthu musachikwanitsa. Zimapweteka, zimawawa. Nthawi yonseyi wakhala adalira, Nthawi yonseyi wakanayembekezera, nthawi yonseyi wakananyadira, zikangothera mtaonani. Ndi chinthu chopweteka, ndi chinthu chowawa. Alipo akatundu amene anthu adakhala nawapeza movutikira, zikati kuti zimene umazipeza movutikirazo zatha, zatayika, zaonongeka, zasokonekera, sitinganene kuti zimapereka phwete zimenezi, okondedwa. Aa, zimapweteka moyo, zimawawa kwambiri, zimapweteka. Anthu amene mayembekezera akhala ndi moyo, akati Chakuti sanavomere ndipo anthu apita, mtima umawawa. Imfa zina zimavuta kuyiwala, abale okondedwa. Mpaka na lero moyo ukadapwetekabe, mafunso akadabwerabe: zidachitikiranji izi? Zidachitikanji? Ndipo kumakanika kuti munthu ufike povomereza kuti muti zachitikadi, chifukwa zidakutira, zidamanga nthenje. Chidaliro chonse, chiyembekezo chonse, chonyadira chonse chidali chimenecho, ndechapita. Zimapweteka, tisanamizane, zimawawa kwambiri, zimawawa kwambiri. Ndikamba zilizoona. Mvetsani okondedwa, zikafika potere moyo umazukamo, ndipo chabwino chilichonse sichionekanso moyo wayi, dziko silikomanso ayi, ndipo mawu achilimbikitso amamveka ngati chipongwe. Izi zikutani? Zikuonetsera kupweteka kwa moyo chinthucho chitasokonekera. Izi zikuonetsa kuwawa kwa mtima chifukwa chakuti chinthucho chimene chakhala maziko, chakhala chimwemwe, chakhala chiyembekezo, chakhala chonyadira, chakhala chopereka tanthauzo kwa iwe, chasokonekera. Okondedwa, moyo sumakoma, umazukamo, ndipo kena kalikonse mdziko lapansi lino sikaonekanso ngati ndi kabwino ayi. Olo atakhalapo wina namakupatsa mawu achilimbikitso, mawuwo amamveka ngati chipongwe, nanga ngati kuti anthu akukuseka poti wakumana ndi tsoka limenelo. Sizimakhala zabwino ayi. Ena ndikuyankhula pano akudutsa mnyengo imeneyi. Mawu anga mawu wa lero ndiye kuti komabe ngakhale zingatera, abale okondedwa, ngakhale zingafike potero, Mulungu ali ndi kuthekera kobweretsanso zokoma pa moyo wanu. Ndichifukwa ndikukulimbikitsani kuti mukakamirenibe Mulunguyi, ndiye khayo amene ndikuthekera. Nkuthekadi wena sangathe kubwezeretsa, ndikuthekadi wena sangathe kuchitanso, ndikuthekadi okondedwa, mwafika ponena kuti chiyembekezo sichingaoneke mzimenezi. Mwina amene akuchita chipongwewo ndi amene amaperekanso chilimbikitso kwa wena. Komabe ngakhale zingafike potero, inu mukakamire Mulungu amene ali ndi kuthekera kobwezeretsanso zokoma zina pa moyo wanu. Abusa, ndichite bwanji zotezi popeza anthu amene achita chipongwe ndi anthu amenewo? Ine sindikutengati kwa anthutu ayi, sindikukulalikirani kuti inotserani uyo, aa. Ndikunena kuti kakamirani Mulungu, kakamirani Mulungu amene sanama, amene sakhumudwitsa, amene sataya wake, amene mdzanja lake muli mphamvu yakubwezeretsanso chabwino chimene chinali chotayika, mdzanja lake muli mphamvu lakubwezeretsanso chiyembekezo chimene chinasweka, zokoma zimene zinatayika. Iye ali ndi kuthekera kozibwezeretsanso. Ndi Mulungu wamphamvu, ndi Mulungu wabwino. Mkakamireni ameneyi, musamtaye ameneyi, musalole. Inde, zinamukhoza kuluza, zinamukhoza kugiva, koma napa Mulungu pa osagiva, osataya, chifukwa ndi mmenemo mutuluka chiyembekezonso cha moyo wanu pakatikati pa chopweteka chimene mwakumana nachochi. Abusa, munena kuti ngakhale inenso amene ndakhala ndikuona matsoka ochuluka otere ngapeza chiyembekezo china chokoma? Ine tu zimene ndadutsamo ndafika ponena kuti moyo wanga sudza kumananso ndi zokoma, ndaona zipongwe zambiri, ndakhaulitsidwa ine. Ayi, musadziuze uthenga woyipa wotero. Zedi mwakumana ndi zopweteka chimodzi ndi chizake, koma kakamirani Mulungu amene mdzanja lake muli kuthekera kotulutsa zokoma pa moyo wanu. Ameni. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, nkhani yomvetsa chisoni, mayi wamasiye ongokhala ndi mwana wake mmodzi yekha wamwamuna amene kwa iye anali chiyembekezo chake, kwa iye chinali chonyadira chake, kwa iye linali thandizo lake lopezekeratu. Mwamuna wake anamwalira kale. Chimene chimamsunga anali mwana yekhaye, moti chiyembekezo chake chonse chidagona pa mwana yekhaye. Okondedwa, kudachitika kuti imfa yopanda chisoni idatenganso mwana amene, ndekuti mayi anasweka mtima, mayi analibenso chiyembekezo, ndi mayi wamasiye kale, wopanda thandizo kale. Chimene chokhacho chimatikhala ngati thandizo lake anali mwanayi, ndiye mwanayinso ndikufika pakuti wamwalira. Mayi wakhala tsopano wopanda chiyembekezo. Nyengo izi zimachitika, nyengo zopweteka zimene munthu wakhala udalira chokhacho, wakhala uyembekeza chokhacho, wakhala moyo wako wonse watsamira pa chokhacho, chimenecho zimatheka kusweka, chimenecho zimatheka kutayika, chimenecho zimatheka kutha. Ndipo zikati zachitika, mtima umapweteka, moyo umawawa. Zopanda chisoni zina zimatheka kukufikira ndikukakuguluzanso pa chimene chili chowawa kale. Simatero? Mayi amalira kale mwamuna wake, taona ni chiyembekezo chake nati mwana yekhayi. Imfa ikubweranso ndikudzatenganso mwana yekhayi, kumsiya mayi wopanda kanthu. Aliko kudziko kuno anthu amene akudutsa mnyengo zonga zimenezi. Anali kale m'mavuto a zinthu zina, anali kusautsidwa kale m'magawo ena ochuluka. Mwatsokanso, mwatsokanso, ukapeza kuti chinanso chopweteka chikubweranso ndi kudzaupwetekanso moyo. Iye pamati, "Ah, pokhala icho chidandivuta, mwina kapena ichi ndi chikhale chotsamira changa." Chimene amati chikhale chotsamira chake chonso chisokonekera. Munthu umasowa polowera, umasowa chochita, makhalidwe ndi machitidwe amachita kuvuta kuti ulowera kuti nkukanika, moyo umakhala kuti wapweteka. Mayiyu adaziona. Okondedwa, adalipo mukutira. Malemba akuti anthu ambiri adamkutira, kunena kuti ena achisoni adakhala naye, koma ngakhale kuti adamzungulira anthu omumvera chisoni, sakanatha kubwezeretsa chimwemwe chimene chidatayika mwa mayi amene. Inu, uthenga kwa inu okondedwa, zilipo zina amene mmatama kukondani sangakwanitse kukupatsani, amene mmati mumacheza nawo, mumagwirizana nawo, sangakupatseni zimenezo. Ayi, ayi, ndiye khayo Mulungu amene angakuthandizeni. Mukhoza kuyenda mwa nkhoswe, mukhoza kuyenda mwa anthu, mukhoza kudandaula, mukhoza kupita m'mabwalo, koma ndili ndi uthenga kwa inu: zilipo zina zimene enanso amene amafuna kuti akuthandizeniyo nawonso amapinda manja, nawonso amangosisima nanu pamodzi. Palibe chimene anganene nangachite pa moyo wanu. Ayi, ndiye khayo Chauta amene angakuthandizeni. Okondedwa, ngakhale mayi adalira ngati mwana, adasweka mtima, nakhala ndi maonekedwe omvetsa chisoni, anthu omuzungulira amayesa kumtonthoza, palibe ata chimodzi akadachitanso pa imfa ya mwana wake yekhayo, pa imfa ya mwana wake yekhayo. Abale okondedwa, zilipo nyengo zina zimene anthu amadutsamo, zimene ngakhale atumiki Achauta nawonso amangopukusa mutu nanene kuti, "Ati tivomere, Yehova adatipatsa, Yehova watenga, lake dzina Yehova lidalitsike." Nawonso amangopukusa mutu chifukwa chachitikacho nchachikulu, mphamvu ndi kuthekera kuti chikhoza kubwezeretsedwanso ndi maganizo a anthu nzosatheka. Ndikuyankhula ndi wena pano amene zawachitikira nzakuti ku dziko lapansi kulibe wina aliyense amene akhoza kuzibwerezetsanso. Ku dziko lapansi kulibenso munthu amene ali ndi mphamvu yakuti azibwezerenso mchimake. Tikaziyang'ana ndi maso aku umunthu, timafika povomeza kuti izizi zafika pothera, ndi beyond repair, palibenso chabwino chingaoneke apa. Timati tsogolo lada apa, timati moyo watha apa, timati zidayamba ndezatha, mtsinje wati nkenena uja ndi uyu wathera musizi, zakanika, kulibenso chiyembekezo china chimene tingachione pamenepa. Maso akuthupi amatha kutiuza zimenezo, koma ndili ndi uthenga mmawa wa lero kuti alipo Mulungu amene amatha kuchita zosatheka, zoposa zimene anthu amaganiza. Mulungu alipo, akhoza kuchita zimene anthu timati takanika, anthu timati zatilaka. Pamene tafika pothera, Mulungu amayamba pamenepo nachita zake zimene munthu wa dziko lapansi sangathe. Kuti abusa, mufamanizo chiyani? Nyengo zanu nkutheka zakanikana ndi wanthu. Azikanika, ndipo chilungamo chake nchimenecho, kuti vanthu a dziko lapansi tonse takanika, monganso kudalili pa imfa ya mwana wa mayi uyu, kuti wonse amudziwo, wonse amzindawo adangokhumata nayamba ulendo wopita kumanda kutsimikiza kuti imfa yachitika ndipo palibe chimene chingachitike. Mayi adalira momvetsa chisoni, koma kulira kwake sikudasintheke na kalikonse pa imfa ya mwana. Zatsimikizika, zatitayika, zili ngati madzi izi, sitingathe kuolanso. Koma alipo Mulungu wakuthekera amene chimene maso anthu sangathe kuchiona, iye akhoza kuchichita dziko ndi kunjenjemera. Amene abale okondedwa, chozizwa chidachitika pamene amatuluka mu mzinda, adakumana naye Yesu wamoyo, adakumana ndi Yesu. Yesu ataona mzimayi mmene akulirira, ataona omuzungulira mmene akuonekera, Baibulo likuti adagwidwa naye chifundo ndipo adamuza mawu, "Usalire." Ameni, usalire. Mawuwa kuwamva ndi mawu onena kuti kuwamva ndi makutu akuthupi ukhoza kuyesa ngati Yesu ngwachipongwe. Utakhala kuti sukudziwa kuti kutsogolo kwa mawu akuti usalire kubwera chiyani, ukhoza kumufunsa mafunso kuti, "Nde mukuti ndisalire mwana wanga atamwalira? Mukuti ndisalire chiyembekezo chitasweka? Mukuti ndisalire kuwawa kwa izi kukuoneka chonchi? Chakupangitsani mene mawu kuti ndisalire nchiyani? Chifukwa ngakhale ndikuliraku, sizinde kuti zinthu zandichitika zibwereranso ayi, koma mtima wanga ngopweteka. Muneneranji kuti ndisalire pa choliritsa chandigwera?" Koma Yesu amadziwa chimene akuyankhula, chifukwa mphamvu yakupatsanso moyo, mphamvu yakubwezeretsa zokoma zakale ili m'manja mwake. Ndi chifukwa atagwidwa chifundo adayankhula mawu, "Mayi wanga, mayi womvetsa chisoni iwe, mayi wamasiye, usalire." Ndi uthenga omweyo ndikukupatsana, abale okondedwa, mawu alero, kuti mukusautsidwa kwanu, m'mavuto anu, Yesu akuona ndipo akumva nanu chisoni. Sikuti kulira kwanuku kukumusangalatsa ayi, sikuti kupwetekedwa kwa mtima wanuku kukubweretsa chimwemwe pamaso pake ayi, sikuti kuzunzika, kutengedwa wopanda pake, kudodedwa, kutayidwa kumene mwatayidwaku, sikuti kukubweretsa chimwemwe pamaso pa Yesu, aa. Monga adamvera chisoni mayi wamasiye wotere nankhudzika naye mtima, ndi momwemonso akukhudzidwira mtima ndi chokugweranichi. Chinthu chimene chinali chiyembekezo cha moyo wanuchi, mmene chafika poteremu, inu nkumasisima chotere, kumwamba kuli ndi chisoni kwambiri, kumwamba nkokhudzika mtima. Yesu akumva nanu chisoni kwambiri. Na utamvani uthenga wake wandituma ndionena kuti musalire, musalire, mkhulupirireni Mulungu amene monga Yesu adayankhula mawu, "Mayi, usalire, usalire." Ndekuti muone, akamati usalire, ndekuti chilipo chimene iye achite chimene chigwirizane ndi kusalira kwakoko, chimene chiyipangitsedi kuti iweyo utonthole. Tandimvani, tamukakamirani amu Yesu amene, tamukakamirani Mulungu amene, chifukwa akunena mawu akuti musalire. Ngakhale nyengoyo ndi yopweteka, koma akuti musalire chifukwa iye achita kanthu kamene kabweretsa phwete pamaso panu, kabweretsa chimwemwe pamaso panu, kamene kapangitsa kuti zanunso ziyambe kuyenda. Zingayendenso kodi apa woti munthu afa kale, woti munthu mwambo wonse wa maliro tachita kale? Monga mwakukhala kwathu, maliro akatuluka mnyumba sabwereranso ayi. Tere izizi basi, dzenje akumba kale, ife ndi ulendo ndithu basi, palibenso chimwe chidakachitika. Kapena munakabwera amene amadwala, kapena munadamchiza. Yesu sayang'ana kuti mwadutsa muzotani, process inali motani, mpati akadachitapo kale. Iyeyo sachedwa komanso safulumira. Palibe nyengo imene ili too late pamaso pake ayi. Yesu atayankhula mawu amenewa, sadafunenso ma discussions ndi munthu wina aliyense ayi. Adangopita straight kwa adzukulu amene anyamula chithatha kuchigwira. Adzukulu sadadabuta ayi, maliro timayikapo ife, koma munthu wooneka ngati wamakani wotere sidamuone kuti mpakana ayimitse mdipiti wa maliro. Ndi adagwira chithatha pha ndikuyankhula mawu, "Mnyamata, tadzuka." Adayankhula ndi ulemerero. Mnyamata pompo adadzuka ndikuyamba kuyankhula. Chozizwa chidachitika. Ndili ndi uthenga kwa inu. Nyengo ingakhale yoyipa bwanji, sidzapambana mphamvu ya Mulungu. Maprotocol onse akhoza kukhala kuti nonse atsekeka, ndi Mulungu wa zozizwa akhoza kuchita chimene kale sichidaonekepo ndipo kulibe, ndipo mwina nkutheka sichidzachitikanso, chingochitikira inu nokha. Ndi zotheka. Musataye mtima, osataya mtimayi. Mayi sadayembekeze kuti akhoza kukumana ndi Yesu amene akhoza kubwezeretsanso moyo wa mwana wake, mwana wake wosambitsidwa kale kuti akupita kumanda, akhoza kukhalanso ndi moyo nkumacheza naye. Sadaganizeko. Okondedwa, zilipo zina zimene inu simukuganizako, simukulotako, mwina chiyembekezo chafika potayikiratu. Kakamirani Mulungu amene ali ndi kuthekera kokuti akhoza kuzibweretsanso inuyo nkumadzidzimuka, kumankhalira kupukusa mutu. Ameneyi ndiye Yesu ndikumulalikira pano. Atadzuka mnyamatayi, adampereka kwa amayi wake. Funso langa, kuti amayi wake adapita psolira? Hayi, adakhali ndi chimwemwe, adakondwera kwambiri, adasangalala pothera, chifukwa chimene amachiyembekeza, chimene amachifuna, adachipeza. Chifukwa kufa kwa mwana wawo kudausokoneza moyo wawo, koma chifukwa chakuti mwana wawo aukitsidwanso, adapeza chimwemwe. Chifukwa kufa kwa mwana wawo, kena kalikonse mwa mayi amene kankakana, sindikufuna mwana wanga amwalire monga bambo wake, ayi, ayi. Nde kubweranso kwa moyo kwa mwana wake kudabweretsa chimwemwe chachikulu kwambiri kwa mayi amene. Ndikuti chana, okondedwa, zimene Yesu angakuchitireni pa nyengo yanu zidzabweretsa chimwemwe choopsa, chimwemwe cha mtengo wapatali, chimwemwe chapamwamba pa moyo wanu. Mkakamireni Mulungu amene ndi wazatheka bwanji, ndi wazatheka bwanji. Zimene anthu sangachite, iyeyu akhoza kukuchitirani. Moyo wanu ndi kusintha, chimwemwe chanu ndi kubweranso. Zimene anthu amanena kuti asidzachitika, iyeyu ali ndi kuthekera kokupatsani. Amene tandimvana ndikumaliza, Baibulo likuti pa chimenechi anthu onse adagwidwa ndi mantha ndipo adadabwa, ndipo adafika poyankhula kuti ayi, Mulungu atsikira kudzathandiza anthu ake, ndipo mbiri yake idafala. Zina Mbuye amatha kuzilola zichitike kuti zinyamule umboni wa moyo wanu, zinyamule uthenga wakuti Yesu amathandizadi. Moti muyang'ane nyengo yanu ngati njira ya umboni imene Mulungu aonetsere ukulu wake. Taonani, kufa kwa mwana uyu, kulira misozi kwa mayi uyu, kudapangitsa kuti zochitikazi zikhale umboni, zikhale umboni. Anthu adaona kuti heyi, kwabwera mneneri woopsa pakati pathu chifukwa chakuukanso kwa mwanayi. Ndipo ndikuwuzeni, mumudziwa Yesu ngwa mphamvu. Pamene nyengo yanu isinthike, anthu azindikira kuti inuyo mukukakamira weniweni ndipo Mulungu wanu ngwa moyo, pamene asinthenso nyengo yanu. Ndi chifukwa ndikukulemekizani kuti okondedwa, chonde mkakamileni, mkakamileni, mkakamileni Mulungu amene salephera. Mudzayankhula ndi umboni wanu ndi pakamwa panu kuti Ambuye Yesu mpatali. Nyengo yanu idzaphunzitsa anthu ambiri. Simudatayike chemwa achimwene, simudatayike mayi wanga, simudatayike bambo wanga, simudatayike ayi abuso. Maundu zikupweteka, ndikumvetsa, ndipo koposa ine Mulungu ali kumvetsa. Komano mkakamireni, ndiye mweyi akhoza kubwezeretsanso chabwino chotayikacho pa moyo wanu. Nyengo iyi ikhoza kusintha, idzasanduka umboni podzauza anthu ena. Adzalakalaka osakhulupirira ayi, koma zimene adzazione zidzapeza chitsimikizo chakuti zoonadi Mulungu palibe chomulaka. Ambuye akulimbikitseni, abale okondedwa, kuti pamene munkakamira iye, chachikulu kwambiri chichitika ndipo ulemerero wake uoneka pa moyo wanu. Ndi Mulungu wabwino akusamalireni. Mawa wabwino, ndipo Ambuye alimbikitse ndi kuthandiza miyoyo yanu pamene mudalitsika. Amen. Sita, sita mwatia sita. Tipange zoti satana adze kumudwira be. Chenja master.